Madam. A miẹn ẹghẹ ne a ya rrie owa, ne a ya rrie emwa fi ba ẹre. Iba ẹre rrie emwa fi. Elu wa ta, u fo nọ, nọ a ta kọ ma wa, kọ ma. Ẹ ma ta nọ, iba ẹre rrie emwa tota yi. A miẹn ẹghẹ ne a ya rrie emwa la owa, mẹ wẹ te a da yan nọ ma, u da yan nọ ma. Ye, orhukpa ẹro na, wa sa ye uwa ba, I ti wa do, wẹ make up wẹ na, wẹ ne fọ. Ya rrie yan. Ẹ vbe fọ mi wo wa. I think. Iye ki jọ vbiẹ. Iye ki jọ vbiẹ. Iye ki jọ. Enu wa unu wa wa gie mwẹ, enu wa unu ẹ jẹ mwẹ o. Wa wa rrie owa mwẹ, wa do aro vbiẹ mwẹ. Ọ gha gie ne uwẹ ta ni ba. Gbe mẹ rrie uwu irẹn dẹ ne ọ wẹ na miẹn pẹsi ọkpa. A wa wọ. Ọ na vbe dọkpa na vbe ye ukpo fian eva. Ẹ miẹn obọ o. Ọ gha sẹ wẹ, wẹ ke tama ẹre la owa nẹ, ọ ya kie fridge ne ọ mu wọn nẹ. Ma miẹn vbe ye a gie. Ye, wẹ nọ hiẹn, I nẹ miẹn ẹdẹ tama uwa eva ye ye. Okay, wẹ, vbene uwẹ tota ma na, so wẹ ma na rhulẹ la owa ma yan, wẹ ghi mẹ, wẹ ghẹ, mẹ nẹ ghẹ, ya so wẹ wa la, wẹ ya tota ma na si, wẹ a rhie ayọn gu mwẹ, a rhie ayọn gu mwẹ, rhunmwuda orhu iyọn khin. Ni do rhie ayọn guẹ na. Iye ke na yan wẹ yi, wẹ wẹ tẹ, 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 ni a rhie ayọn, ni a tobọ mẹ rhie. Mọ mẹ vbe gbe orhu, orhu ne ofẹn ruọ. Wẹ mẹ mu gha. Ta mẹ vbo, ta mẹ yan, ta mẹ ọgbọgọ wẹ, I mẹ vbo, I mwẹ ọtẹn mwẹ wẹ po. Tama, tama ọkpọkọ. Ọni a i mean na. Rhunmwuda u gie mwẹ, gie mwẹ. Vbe ọ sẹ rubbish na rre, te iko ne uwa stop ẹre. Agbọdẹ mwẹ, wẹ i kan wẹ kan ọtẹn mwẹ. Mẹ ọkpa jare ne ọtiọnrẹn rre ẹvbo ebo. Wẹ ọkpa ju ẹbiẹ, I ju ẹmwẹ ọmọ ne ọ bun, uwẹ ne ọ tọ ọkpa vbe ọzọ ne ọ rrie ẹvbo ebo, ne brother mwẹ vbe ọzọ a rrie ẹvbo ebo. Ọ rrie ẹvbo ebo wẹ ju. Ejo, igho ni, ko miẹn ẹvbo ebo, ọ sẹ mwẹ, ẹ mu ọwẹ ko wẹ mi khọ ebo, wa khọ iwe mwẹ ya. Ẹ o, mẹ ti yan vbọ ni a i mean na. Aye, bọ wa kha wẹ nene mi khọ, uwẹ i ma sẹ ma. Come, we are in the same level. The same level ma wa ye. Tama ẹ, tama ẹ, my sister, ọ ma ẹ. Ya rhie ayọn unu egbe uwẹ. La wa ya rhie ayọn unu egbe. Ubẹghe. Akpẹti mẹ eba otu wẹ rre mẹ die ma unu wẹ do tẹ ta yi mẹ gbe. Unu wo unu wẹ gbẹ gbe. Ubẹ unu a wa gbe yo gbere, unu a gbe yo gbere. La wa tota wa gu mi a rhie ayọn gu wa. Ya rhie rre. Igba ẹ, unu wa mu itọkọ na, wọn wẹ ighe mu a, start mu a, three three mu a. Nida kida ya mu best nu a, ime ya gbo wa. Enu wa ta ni wa. Ba gbe mi ya gbe mi wa. Wa khian mẹ nọ, wa khian mẹ nọ yo tọ nọ ria yan. U ta vbe dian. Ẹ o, mẹ ma understand wẹ ni a tue rẹ wẹ bo ri bo wa kọ ri di moto kọ. Rudi ni mẹ na mẹ, tu wẹ i ma sẹ ma. La wẹ sista, ma ma sẹ ma. Ee, I gha hẹ si, do wa gha nẹ mwẹ mwẹ si. Wa vbiẹ. I na wẹ a ghe da vbe mose na la wa nya vbe gbe. Mummy, wẹ vbe gha ji ẹ. Unu wẹ da vbe wa si. Iwu rhie ki, mẹ ọ sẹ mama dẹdẹdẹ. Wa, ọ si wa ghi la wa rẹ na wẹ, odẹgẹ ne ise, a wọ sẹ wa vbe aro gele vbe sa mẹ ni a wọn. Ẹhẹn. Ẹdẹdẹ, ẹwọ ba, iye wa da vbe imo. Come on, me. Mummy, ne mose, mose. Come on. Ye, black soup ni nu le ni ọkẹrọ. Ọrọ, ọ di mẹ wẹ. Ẹ nọ mẹ yẹn ya, wẹ de ba. Ọ di mẹ wẹ sẹ, ọ sẹ uwẹ ma rhie evbare ne uwa si, ọ fo vbe fridge ya. Mẹ wa la wa. Ka wa la wa. Wa la wa yẹ. Wa la wa, o, bi ma ta mi ma. Ifian mẹ kẹrẹ wa. Uya e. Baba, mẹ wẹ emwa sin, wa rhie yan vbe obọ kpa, u ye igho na, vbe ọ ru na, baba. U mẹ de gu mwẹ guan vbe ọ ru, Daddy. You talk to me na, I'm waiting. Ah, Daddy, vbe ọ ru, ọ sunu tama mwẹ na. Talk na, I know say if you dey vex like this, e go be my pleasure make I cry. Ẹdo ya kpe itan wẹ ọmọ na ma ro na ya ghẹ ẹre, ọmọ. There is no way ne imẹ a ya ghọghọ vbe owa na, erriọ iran wa ye. Vbe ne a na miẹn wẹ mẹ tobọ imẹ, mẹ ma ru ivọ mu obọ nẹ vbe owa na, wẹ orinmwẹ ọ ghi biẹ, mẹ ọmọ yan ke egbe, I no go happy. I will dey like this. Oh God, mẹ wa ẹghọ ni wa wa vbe ta dee. Ẹki ọmọdọ, ọmọdọ, ọmọdọ. Daddy, why you dey talk like this so? Imẹ like school re na. Ọ te mẹ nọ jẹ wa wẹ bẹghe ne ọ ya je ne ọ short, je ne ọ short. Wẹ ta miẹn mwẹ ma rre. Iran ma rre ba na, Daddy, mi go marry. Na she be senior. Eh? Enu wa eva wi mẹ na ha wa ya. They go do na. Which one be? Wa wa su uvbi, uvbi sọgọsọgọ. Daghe ovbi ọse mwẹ dẹrriọ. Ovbi ẹre eva ẹbiẹ na. Wa wa su uvbi sọgọsọgọ, wa wa khian vbe ore. Ọ wa, a miẹn wẹ okpia tie uwa, wa miẹn ne ọ tie uwa, vbe ọ sunu na. Una get bad head. Wa i wọn sẹ, wa i dede rhie ọkpa rrie owa vbọ. Ẹ na tunu wẹ, a i ke miẹn wẹ uki na fo, vbene uwa ne ma na viẹ biẹ vbe owa na gbọn ọmọ rre, mẹ a rhie okọ rọ ye uwa ru. No, that baba ma ṣe vbe ọda. No, I better die, rhunmwuda agbọn mẹ ye na. Ba, ọmọ la ọ na. Wọ́n yìí like wẹ ka bọ, ma yìí mẹ ye, wọ kpa ma mẹ, rhunmwuda o, that's no. You know say, but that's when you come on, but ba go, yeah, I'm going on. I'm not telling you say, but Susan, where you have to go. Ẹgbẹ wẹ guan, now you are talking. Ẹgbẹ wẹ tẹ ẹmwẹ ne ọ khara la mẹ họ. Ẹhẹn, vbene uwẹ i ta na nian, erhunmwu imẹ ko die otọ na, etọ wa ẹse otọ fo, ọ ko de kherhe kherhe na. Now, nene okpia, ẹmwẹ igho ọ hia, ẹ ọse ruẹ nọ. Ọse mwẹ nọ. Iwẹ rhie gie mẹ, rhie rre, I gha miẹn. Ne ya ba gbe avbe kugbo kugbe, a ya wẹ the marriage. Ọ ghi ba o, ọ ghi khọ o, a wẹ nọ, a wẹ nẹ. A miẹn vbe ẹso ye canopy ọkpa vbe marriage. A miẹn ẹso vbe marriage ọvbe uwa. Imẹ, uni mẹ vbe o, avbe ne eso sẹ iran ma vbe marriage, ọ vbe la wọdọ, ọ ye vbe biẹ yọ. Mẹ ma te gualọ ni rhunmwuda wẹ ya wẹ na. Are you the one talking or ọmọ guan? Ọ guan. Ẹhẹn. Wẹ na ta imẹ na wẹ okpia rrọọ, ọ rrọọ ọriọn ọse ruẹ ne okpia nọ, wa rhie ẹre ne ọ do gbe igho yọ uhunmwu. Ẹhẹn. A dobọ miẹn wẹ mẹ na vbe mọmọ igho rhie ne irẹn ne irẹn mu ye uwẹ uhunmwu, wa ya gbe igari, wa ya sa yọ. Yes na, na me dey talk. A da mẹ sister vbe na vbe wọghẹ vberriọ. Vbene uwẹ guan na nia, a do te wẹ mu kẹkẹ ra gbọn gbọn. U ma mẹ sister vbe wọghẹ. Ẹ ga fẹ ma fian wẹ. Just big, just big, full everywhere. Ah, your daughter, ma carry it, just fat, full everywhere. You short for this house. Here, here, na. Una no dey do that thing for real life o. Mo kaka ko ma ko da. Ọkọ kan iye na. What's up? Emwi ne I la gberra na sẹ mwẹ. U sẹtin understand. Babes, make me understand. Wa yerre ẹsẹ mwẹ ne I gu wẹ guan, ne I ka tama ruẹ vbe ẹvbo ni. Oh, your guy. Yeah. Yes, yes, yes. Vbene u ghi ya ru na, mẹ tobọ imẹ, mẹ ma ghi understand the movement ọghẹ. Eh? Ye, I gha gu wẹ guan, vbene u ya ru, ọ nọ miẹn wẹ ọmọ obọ vbe nẹ ẹvbo re. I ma rẹn egbe, I ma rẹn egbe se mwẹ. Ah, Ọnise. Ọnise. I don't know what to say to you. I ma understand. I ka tama wẹ. Vbene imẹ wa ye na. Check my hands. Ebo ọkpa rrọọ vbe a dia na. Eh? Ọ na do ya mẹ ya. Ẹrọ. I ma get wẹ. I ka tama wẹ. If you follow one guy, eh, they will make use of you. Hey, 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 hey. Wẹ hiẹn na tama mwẹ na wẹ ni ye egbe ba ẹki ne uwẹ vbe do. My sister. Avbe ẹki ne ọ ma ma nẹ ne uwẹ vbe do, wẹ ne imẹ vbe deba wẹ vbe a do. No, mama. You my hair. No, mama. This clothes is 15,000 naira. I don't care. No, mama. This shoe is 10,000 naira. Are you okay? You know, yeah. You know, yeah. We don't hear me. You dey go. Wa daye. Ọni wa ko sẹ nu, u wẹ rhie owu mẹ do rre ovbi mẹ a? Ọ do khian sẹtin blame wẹ, rhunmwuda mẹ ọ mu otọ egbe mwẹ ma wẹ. De te ma tama wẹ ghe mi pass through, ma sure gha mwẹ right ne u hẹ ya gu mwẹ guan. My sister, wa marry a boy ni, a bondage, like bondage. Only a stage. Bondage. Bondage. Yeah. Cheer up now before you get married. Hey. Isọ, otọ ne u do tuẹ mwẹ na, ọ khian do kpẹgbe. Isọ wa do ayo wa. Ọ na make nonsense. U wa kpa vbe ọghe ọkpọnmwa do wa do aro vbe na. For what na? Rhunmwuda I mu ẹmwẹ ni la gbẹrẹ, I mu ẹmwẹ ma wẹ zẹ vbe ọsẹ, ọni ọ rhie igẹmwẹ dunu, ọ khian do aro vbe na. Ẹgui na, ah ah. Ọsẹ mi yọ nẹ. Eh. Bẹghe, mẹ mẹ rhie uwẹ vbe je. Ọ change. Ehẹn, egbe emwi nọ nọ khẹke ne uwẹ a ta. Eh? Mẹ mu yo ma wẹ ghe emwi ni la gbẹrẹ, ọ khẹke ne uwẹ a mu mu orhiọn rrie sotọ, wẹ degbe do a deba problem mwẹ. Eh? Ha. Ọ change na. Gbẹsẹ. A tẹ na ita. I wẹ tian, wẹ tian. Iye wẹ tian. Wẹ tian na te wa de. Osa wẹ sẹ ghi ma miẹn wẹ. Afa. Kete. Ọ wa wẹ ma rrie. Ẹmwata. Ami wa vbe rọ vbe na khin e ya ye sẹkẹsẹkẹ. Uwi a te rrie. Wẹ rre party a? Mẹ nẹ, mẹ nọ ẹ. Stroller do wẹ rrie mi. Mẹ na wẹ, a sẹ ti a ye gbalọ. Ẹ a de kpe ya. Owẹ, owa mwẹ wa te de. Owa wẹ ma te de. Ẹ mu, ẹ ọ na wa gbalọ vbe a na na vbe nọ vbe ta. Ẹ, mẹ nọ ẹ sẹ ti ta lọ. Ẹhẹn. Mẹ wẹ party. Wẹ ma winna uwẹ a? Wẹ ma, ọmọ ya zẹ sabọ na, ẹ ti vbe de kpọn kpa vbọ. Ebe de mwẹ gberra nẹ. La wo wo, eni ma do miẹn ọba. Ya wa gualọ ike, a i miẹn ebi talọ vbe eni na, wa tota na miẹn na, tota wa gua, wa wẹ ma te. Hey. Sa miẹn wẹ vbe, a te, a rrie Sokoto, a de kpo Sokoto. A do miẹn ọyọ. Ẹhẹn. La wo mu. Ọ gha yọn nọ rrọọ, imẹ wa ye obọ vbe owẹ ya lẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ne imẹ wọn nẹ dia dee, ọ ye lu imẹ vbe na guan na, ẹdẹgbe ya wọn ba ẹre. Ọni uwẹ. Nọ vbe ru nọ wọn, u ka gualọ ewan nọ dee. Si mu ẹtin yan ẹre. Ewan yọ. Ah, unu wọn vbe te. Ẹ o, ya sẹ biẹ palọ ni ba de khian wọn. Lagẹ a khian na tota ye evba ni na guan. Unu khian vbe wọn sẹ, ya vbe wọn gberra. Iye. Seven bottle kẹ. Ẹ o. Uwẹ yọ. Ẹ o, lagẹ a khian jọ. Ikpe wa wọn, ẹ seven. Kevin, I don't know, very important. Ẹ ma ta. Ẹ, okay, na discuss ẹ. My sister. Uwa. Baba mi. Uwa. Ọna ne uwẹ na wa do ka yan ye imọto na, u na wa ghọghọ na. I ya yi wẹ mwẹ. Erha mwẹ na. Uwẹ mwẹ gbe. You too know me. Emwi ne ọ ya mwẹ tae wẹ, a i mẹ tobọ imẹ wẹ, a i miẹn avbe ọdiọn owa vbe ọghọmwa. Erhẹn rre muẹn, vbe ọ si ghọghọ ye uẹ egbe. Baba, okpia ni wẹ iran ru mwẹ. Okpia ni khama ọre iran ru mwẹ. Idọkhọ. He never come, Baba. Wait na, he never come. Wa nọ gu mwẹ nọ ma o. Baba, wetin dey happen now? Igbe rẹ wo do gu mwẹ ghọghọ. Wait. Oh, wait now. He never come. Amade. Baba, ọ rre next week. I mean, the next week. Wẹ mẹ, Baba, da mẹ. Oh, ah! Wẹ mẹ, mẹ. Ẹ ti ma wọn, wọn ghe na yi kherhe. Rhunmwuda, ọtiẹn, imọtiẹn iran ne ọdiọn nọ. Wọn imọtiẹn iran na sẹ nẹ. Ọtiẹn ne ọdiọn nọ. So, Facebook mẹ na i do je kun egbe again. Hey! Baba da mẹ, oh, ah! La wa khian, wa do gu mwẹ ghọghọ, everybody go your house, wa do gu mwẹ ghọghọ. Ha! That is, ọ de Facebook, ẹ wẹ ta na, ẹ do na see face to face. Baba, you no go listen now. Wẹ ka da mẹ ime. Guy, ọ te mu ẹtin iran ne ọdiọn mwẹ. I ghi dekun vbe Facebook. Later, ghẹ ma i vbe do ya guan guan, wẹ na do find out ghe ọ te mu ẹtin iran ne ọdiọn mwẹ. Ma wẹ guan nọ, wẹ iran do rhie, wẹ iran rre next week. I ma ye obọ ya ni. Why? I ma ye obọ ya. Ọni ẹrọ atọ ni ẹrọ. The man never press anything. Baba, e dey come na, e go press. E go come next week, e go press. Ọ ma ya ọkẹ vbe rhọkpa. Then uwa miẹn Facebook, uwa believe wẹ ọna ọdọ ne u khian mwẹ. Wa la, ya gualọ ọdọ nuẹn. No be this one we dey so. Mẹ tobọ imẹ a gualọ ọdọ mu khuẹ ne uwẹ. Since wẹ mẹ ye ogun wẹ ya gualọ ne egbe uwẹ, mẹ a gualọ ne uwẹ. Di mẹ rẹn wẹ, ọ de Facebook a guan kara, vbe ọ i kan mwẹ kan yọ na, I for no drink o. Ayọn wa lọghọ mwẹ sẹrriọ nẹ, I a mu ayọn, I na erhunmwu esa ye otọ, without I ma ya ruẹ kan the husband. Ẹ o, uwẹ de wẹ, avbe emwa ni mẹ ye marriage ọghẹ ni, iran ọmwa, are they not human beings? Iran ọmwa. Ẹ te a ma, ẹ rhie iran na rhie ọdọ a die owa. Ẹhin, ne a ma gbe igue igue ni, la o. Ti ma do ọmwa ọdọ o, ma mi flower o. Na that thing na e dey hear me for marriage. Baba, stop na. Ah, stop. He go do, if he come, he go do everything. Ya wẹ ya. Baba, one thing I go beg you. So, no put yourself in my garri o. No spoil wetin I don already dey arrange. Make just complete. Esasan la nẹ. Ah, Baba. Esasan wa la ọ. Erhunmwu ne imẹ na ne uwẹ na, erhunmwu is false accusation. Jesus. I a rhie erhunmwu werriegbe. Baba. Yes. Baba. Yeah. Ma miẹn e guy ni, ẹ khian rọnmwẹ, rhunmwuda imẹ ru ne imẹ a rrie, imẹ a must ye ẹvbo ebo. Ọ gha rre evba na ke ẹvbo ebo rre evba do mu igho yọ mwẹ, ọ mu mwẹ kpa. Imẹ a ye ẹvbo ebo. See you, emwa ya fẹ ye ẹvbo ebo ya fẹ ya wọ ma. Ọ ma kan imẹ. Imẹ a ye ẹvbo ebo. Baba, no put sand for my garri because I must marry am. Mami, ọ sẹ, ovbi ọse, ovbi ọse gburu ta ni. I no dey marry o, Baba, I no dey marry. I no dey marry. Na that guy wey go come for abroad I wan marry. I no go marry that one wey you dey talk so. Wa, uwa o, uwa dey made me. Hey! Hey! Hey, when sand no already full the garri, wey make I no put sand for your garri? Can like guy in already. Pẹ̀lú mọ́ra ọ̀hún ovbi ọse mwẹ ni. Awa no be me born you for this house. Wetin? Na by go ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo, ẹvbo ebo even help sef. Ni mẹ wa ya ọya miẹn ni, the one wey go dey touch, wey go dey press. Ọni ma ma sẹ wẹ, are they 5 years or na can ya miẹn 5 years, 5 years time? Or I do wey corona rẹ ẹvbo ebo yẹn, ma mi go kun ọdọ. No try yourself o. No just try that thing wey dey your mind o. Ha! Tell me my weather. Ivie. Ma. Ivie. Ma. Ivie. Ma. Unu gba tie wẹ. Ẹ ma na mẹ viẹ na, iwe ma. Unu gba mẹ tie wẹ. Gba. Ivie. Ma. U na yi gue. Iran na viẹ, baba vbe iye na viẹ emwi nuẹn. Emwi ne iran viọ ne u na viọ ẹgba rre. Sokpan, igho ne ọ rrọọ, u ma rhie ẹgba rre. Ivie wa ru igho ẹre. Sister, I ma understand that what I'm saying now. Ivie. Because igho ni ye rhie mẹ, ẹ rhie a dee. Wẹ gu wẹ guan. Imẹ tie baba vbe phone ban. Baba na khama wẹ gini igho ne irẹn rhie nuẹn. I na okay, vbe tuẹ, I na ọ mu phone ne iye ni vbe gu iye guan. Iye na vbe khama wẹ, iye vbe rhie ọghe irẹn, irẹn na rhie nuẹn. Wẹ ghi sẹ eke ne imẹ ye. Wẹ na rhie ne baba, exactly ne uwa ne baba rhie nuẹn, u na rhie rre. Ne iye rhie ne ọ ma rhie ladian. Nene iye ne ọ ta na wẹ irẹn rhie igho mẹ, iye ma ta wẹ ne ọ sẹ na rhie igho mẹ. Wa na kpa ye owa rre ugbẹn so, u rrie owa, u na ghe igho ni, ẹmẹ ya, ẹmẹ fẹ ko ya. Iwe na kpa nuẹn. Iwe ni baba vbe iye rhie rre, iwe ni gha fo, wẹ vbe wẹ ya rhie vbe owa na. Wẹ sighe vbe osighe wọn vbe owa na. Iwe ni ya de ki gue rre, ọ gha fo, wẹ vbe wẹ ya, wẹ na ya rhie vbe owa na. Wẹ na kpa nuẹn, ya gualọ egbe a guan, de egbe ne ọ muẹn. Eh? Eke mẹ na guan wẹ na guan. Mẹ ne mẹ wẹ baba na. Ya rhie ẹghẹ nu, ke na fia wẹ igho ni, u ke rhan ọmọ eva, igho ni u gha rhie ladian vbe eke ne u rhie ladian, rhie yi. Igho ghi rrọọ, igho nẹ. U lu igho nẹ. Ivie wẹ lu igho nẹ. Gualọ nọ yẹn vbe wẹ họ. Ẹ Ivie. Igho ni a rhie, u na rhie lẹ. Madam, what is it? What's wrong? Ẹ sẹ Ivie. Ivie mudia vba. Igho ni iye mwẹ rhie nẹ, ọ na ji gbe na viọ evba, ọ na viọ evba, ọ na viọ a je owa. Igho ni iran rhie nẹ, ne iran ne ọ rhie rre ne ima ya rhie evba. Ivie ghi rhie nẹ, igho ni ọ vbe ma gba ne mẹ gu wẹ na guan. U go gbe tẹ mẹ. Mẹ go gbe. My sister, that wo, yet it alo wa bana. I no just see for your trouble. Enter house. Ya mu egbe, ya ri ni ma ri. Yẹn ni mẹ ta na ma important. Ẹ to avbe kpa ye owa rre na. Ivie mẹ guan wẹ na fian ọta ye mọ nọ Ivie. Eh? Madam. See, ah. Wọ́n lọ wù ẹ́ yìí. Hey. La wo ya mu egbe, ya ri ni ma ri. Hey, em kunu wa ri ni wa ko wa dọ ni, vbene wa rre emwa na na, eh. Orhiọn mwẹ mẹ de settle at all. Emi ze yan ọkẹ mẹ, emi wa gbọ tuẹn. Ya mu egbe, ya ri ni ma ri. Wa mi bọ na ya toast wẹ. Hian o. Wo ni vbe ku wẹ vbe ni kpọtẹ mwẹ la wa. Wi. Tẹmẹ bọ na je, tẹmẹ wọ na, tẹmẹ bọ. Ya mu egbe. Mudia hẹ mwẹ gọ yi ẹ. Wa guest. Guest what? Ah, obi akpariwo vbe ya guest na. La tẹmẹ ne wa ta tu ata. Ma unu da mwẹ miẹn, a ta wẹ ko kpa mwẹ ko. Wẹ tama mwẹ na ya. Ta mẹ, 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 unu mẹ. Afọn. Ka khuo ya mu ya khuẹ. Wẹ fo wo kpa. Ha, ọni na gha ọkọ kpa. Ọtẹn mwẹ, ọ rre. Ọmọ dede na. Ẹ o, wẹ dede. Wẹ gu mwẹ ta na. Ja. Ọtuẹn nọ a. Wẹ ta na. Ya wẹ ghi ta na. Akhuẹ. Iya khuẹ, iya khuẹ bu ẹre ko. Ya mu ya khuẹ vbe khuẹ. It's alright. Ẹhẹn. Ọni na vbe a ro obọ kpa. Okay. Ọ wẹ iran wa rre, ọ wẹ iran wa rre, ọ wẹ iran wa rre welcome party. Wẹ ne ọ ya kpa kpẹ nẹ. Ọ wẹ iran wa do wẹ party ọkpa. Ẹdẹrẹ a mark birthday mwẹ. That welcome party nọ tẹmwẹ a, ọ wẹ iran mark birthday mwẹ. Erriọ wa na package wẹ o, you no beg I was say. My sister, I make a package for you. Iye bua. Any package ba. Ọdafẹn mwẹ ni a wẹ so ta nọ. Ọdafẹn mwẹ nọ na, ọ de imẹ. Ẹ o, ẹ ni ẹ ni mẹ. I make a package. You see, emwi wa. Yes na. Emwi ru emwa na. Emwa na. Khian. Ẹhẹn, ẹmwẹ ne u tama khian. Ẹmwẹ ne ọ ma ma ne u tama khian. Hey. You too, what, dọnu mẹ gbẹkẹ. Ọ wẹ ọ gbẹkẹ, ọtẹn mwẹ. Ọdafẹn mwẹ. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ yeye. U joke. Dẹgbe ta gu mwẹ ọwa. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ mọ fọ mwẹ wẹ gele mu egbe kẹ na o. Ẹ mọ fọ ma. No, de imẹ na. No, de imẹ wa nọ. Ẹ na. La wa mu tie iku wa ku na bi vọ na. You no understand. Okpia ma wẹ ba koko chat every night, morning, afternoon, evening, night. Wetin a rie mwẹ? Iko. Ẹ bẹ wata na. U gele serious. Ẹ wẹ bẹ wata na. Wa ma vbe wẹ. Ija. Ija. Ọsọ ma vbe tọmọ yan rre mwẹ a. Dede wa ma vbe wẹ, you understand? You see, ẹ vbe wata vbe unu na. Ẹ o, mẹ ma understand ẹmwẹ na because wa yo ya mu mwẹ, yo mu mwẹ. Ọghe, ẹmwẹ ọmọ wa ta, kede ne na kpa, ẹ sorry ni. Mẹ ghi ọse, emwa na, a na wa break ẹ. Uwẹ ọdafẹn mwẹ ni mẹ mudia khẹ ni, ere kende rọ a dee. Uwẹ ighe ọdafẹn wẹ ọ si wẹ. Ẹ i te, ẹ gie, ẹ fa o, ẹ gie no sẹ. Ẹfin na, ọ ma clear, ọ ma clear. See, television na, ọ wa piri, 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 piri. You no understand me, Nutara. You see, wa mu egbe, ori party ọmọ fọ ma gha da fọ nọ. Ẹ rẹ da ya rhie emwi yu ẹ vbe. Ya rhie emwi yu ẹ vbe. Wẹ, wẹ sẹtin. Ẹ o, ya rhie emwi yu ẹ vbe. Ọna ni mẹ ta na, mi ya ta na yi. Wa ta. Ya rhe ghe, ọna ọghe ogie, ọna ọghe ogie, ta mẹ, u ne lẹ ba vbe zẹrriọ. Wa gi wẹ lẹ ba, ọna ọghe ogie, ọna ọghe ogie o, i joke. Lare nian, inian ọtẹn mwẹ wa gbẹn na yi na. Ebe plane ne uwa ma yan, ne uwa ma tọ ẹre uhunmwu uwa. Emwi dan wa wa khin, uhunmwu dan wa wa khin, wa wa gbẹn na yi vbiẹ rẹ. Isalobua, ọtẹn mwẹ die, ọ die Nigeria. Okhuo ne ọ rhie ne ọ ma rẹn vbọ, ọ ma rẹn ne ọ rhie vbe uwa. Wa wa mu iwinna rẹ ju, wa wa gbẹn na ye pipeline. Isalobua, ya miẹn emwi ya gie vbọ nọ na, wa die owa ma wa, mẹ wẹ. So surprised, what is going on? Hey, I was shocked. Never expect to go one of the money. Ah, baby, I know it's my money. Just look at it. Look. You know, when you say that, you take what I I want to say, yeah, you know, you keep complaining. See how Mama will care. Mama will care. My boat, I bought for you. Oh, babe, I must commend you. You know, you try. Now, only you try. You are getting all your come. This is beautiful. Look at. Brother, ọghe ne uwẹ ta ni, iran ni ne ọ rre ẹvbo ebo ne ọ rhie igho ọtian ne ọ rre, iran ni rre Nigeria ne ọ rhie igho ọtian vbe ẹvbo ebo, iran ma emwi ne iran ru, ọtẹn dan iran kpolo. Ọtuẹn rre ẹvbo ebo, ma emwi ne ọ khian ẹvbo do, wa wẹ ya rhie igho ọghẹ. Yes. Oh my God, thank you so much. I really appreciate this beautiful house. I'm going to surprise you this afternoon. Of course. I trust you. Don't worry, let me take care of this afternoon, okay? Yeah! All right, let's go, let's go. Come, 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 come. Mariga. Mẹ ye face na. Ya na mi. Ìgbàgbé nu wa wa ye dẹ gbe egun ẹgun mẹ. Ọghe sọ, imọ na he wẹ sẹtin imoto swap wẹ vberriọ ni. Gẹbọ. Wẹ ma yi vbe yi mẹ o. Igbe mẹ na wa wọ mwẹ o. Wẹ so. Wẹ ma yi vbe ọmọ wa. Mẹ ke a break the kita wẹ. Wẹ ma yi vbe mẹ o. Mariga. Mariga. Okay, sir, man. Man, you look good. Adebere Nigeria. Wa vbe ta mọ ta. That's my job for you. Ade o baba. Okay, baby. Man, baby, like, 3 to 4 days, like, so now, you know? Ah, ẹni ọdẹ. Wẹ wa rhie mẹ wa fua, wa ghe kọn na vberriọ. Ẹriọ, ẹriọ, for many years. So the reason vbe ru avbe ya, you know say Europe, Europe. time, your background, you know, beat the road. You understand? A wa take your time, prepare you so that I can zo wẹ la wa. Ọni ma rhie ma ne uwẹ wa vbe rhie mẹ fua vberriọ na. My brother, ọ ma mu kpanu moto, ọ kpanu moto, ọ nọ ẹwẹ nọ. Yes, sir. Iru kpanu ẹ, iye moto sua vbe kherhe, ẹgbẹrẹ wa sẹ zọ. Vbene ọ ye mwẹ nọ, wa vbe mwẹ ya ojo jẹ. Ẹ ọ fẹ, vbene mẹ rhie, ọni mẹ wa ya. Ebi gbugbe ne. My brother. Ka o, ebe ko. So, wetin dey play now? I dey o, what's up now? Anyway, I still need time, sha. I'm trying to organize a party, a welcome party for myself, you understand? Iwe ya zo ra ra ni, na iwe ya ti, ta wọ́n sì mí yọ̀ wá ọ̀gá ẹgbẹ́, ní abẹ́ náà ìdòrí èmi kéré-kéré. So now, you say me I for long, who be rena na, okay, I mean, you, eh? Ma vbe yere wi mẹ te vbe re, a wu ma ide ku ẹbọ na, te vbe si ẹmwẹ a. Ẹghẹ ni ehọ mẹ de ya o, ọ sẹ wẹ ni, ọ gha rre ta, ọ do gha ru. Nevertheless, it's not late. We are arriving, okay? You'll be there. But where we ma wa your location for now? Now, what's the location? Remind me. Okay, okay, let me. Wait, wait, phone you, yeah. All right. Then you say get the phone. Di mẹ, di de ni mẹ, ara wa tie mẹ ne uwẹ nọ. No, don't worry. Let me give you. Okay, 081. Okay. 589. Okay. 022 568. Okay. Yeah, yeah, just give me a call, okay? No problem. Too much. I'm a good My brother. You have to get yourself. All right, now, just give me a call. No problem. All right, take care. Yeah, yeah. Wa ko yo. Afẹmẹrọ ye wa re wa. Mẹ ti wẹ mama na, ọ tu wa. So, Tessy, how far na? I dey o. Akọ. Daniel, vbe ye? Avbe ya sa mọ sa. Wa ma fua kẹghẹ ne wa dee. Ọ ma vbe gba vberriọ. Awa, wa ni na mu uwa fua. Iti mẹ, I mu uwa fua o. Imẹ vbe ru ẹmwẹ uwa, ẹ wo vbe a ru ẹmwẹ uwa, vbe a ru ẹmwẹ uwa. Wa eva bẹkan wa rre ikun owa na. Ai, uwẹ ya ko biẹ yi, uwẹ ya levbiẹ. Otutu dọmọ mu uwa. Ẹ o, ẹ tutu dọmọ mu uwa. Baba vbe iye, iran wa bu uwa na mu fi emwa na, iran wa viọ uwa eva ye uwẹ, vbene uwa na digba sẹ ya tota ye igue. Uwẹ ya levbiẹ. Ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ odọ nian re. Baba vbe iye ne ọ bu uwa viọ ima yi, iran rẹn ne iran ru. You understand? Nọ vbe gba ọghe ma, ọ vbe gba ọghe baba vbe iye ne ọ vbe. Wẹ gele fianfian ma yọ ni. I vbe fianfian ma. Wẹ i na fianfian ma. Wa eva bẹkan rre ikun owa. E baba vbe iye ya wa, ya khian ọma ghi iran ne iran wọ ghi iran gberra nẹ. Awa ye de yọn na, wa kẹghẹ na wa suffer, I no understand o. Ọ ma, uwẹ i le rhunmwuda ne ima, mẹ ma understand emwi ne uwẹ i guan kan. Ẹ o, emwi ne I le rhunmwuda nuẹn. But emwi wẹ ma eva sẹ wẹ kpokpo ma hin, ọnii wẹ vbe uwẹ ọghe emwi dan vbe sunu. Ẹrhu ya guan. Ija, take it easy. Wẹ ne church ye mẹ jo. Osanobua ọ rhie obọ ba vbe iye. Tama ẹguẹ guan. I na wẹ ne ima do a tota yọ, vbe iran vbe rre igue ne iran fẹko wa ye wọ ghi iran khian. Osanobua ye fẹ igue ya kan gbe ne iran. Ẹguẹ guan ma rẹn, tama ẹn, nọ hẹkẹ ma rẹn. Mistress, iran ne si iran church jo. Ọ si ẹmwẹ gu mẹ guan tẹn mwẹ. I vbe ru ẹmwẹ uwa vbe owa, ọ sẹ na vbe a te do nẹ uwa. Ọ ma ya, enu wẹ wa ye ye nu wẹ na do tuma vbe ẹdẹrẹ na. Ao. Ai, serious. Lade nu wa lọ. Ẹhẹn, a vbe ni tama wẹ, iye wa nọ, e la rọ. Wọlẹ, iran rọ wa, emwi rọ na ya. Bẹghe wẹ, bẹghe wẹ, Tessy. Evba rọ, ọ na wu iran rọ, iran rọ, emwi rọ na ya rrie wẹ, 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 iran ni te a rrie uẹ. Mami, ya rrie ofu gbe ya rrie uẹ. Mẹ tama wẹ, u jere wẹ, I je khama wẹ vbene wẹ, gbẹdẹ iyọn ya diọn wẹ. U ya diọn mwẹ? Ẹhẹn. A diọn mwa kha, a diọn mwa kha. Wẹ, mẹ mudia, wẹ mudia, mẹ ma khian mẹ sọ. Ya ru wa ru agbọlẹ ra nọ, ọ ma ji rẹ. That's my guy. That is my guy. Follow me to my papa. Dey feel you honey, your love dey kill me softly. I dey feel you honey, oh, the thing dey sweet me die. Girl, dey sweet like butter. I like your matter. Hey, come be my sister. I go be your brother. Our love go better. It go be forever. Take your body, make I spray you money. Would you be my honey? I will be your darling. Celebration time, it's time to celebrate. My sweetie baby, oh, my sweet potato. Your love, it dey kill me softly, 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 softly. Yeah, yeah, yeah. My sweetie baby, oh, my sweet potato. Your love, it dey kill me softly, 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 softly. Yeah, yeah. My baby sexy, my baby sweet. I no go share you with another. That's why I say, oh yeah, take me see your papa. Take me to mama. I want you for myself for your matter. Come make we jubilate. Only you be my baby. Make me your body. This kind of love, this kind of love, this kind of love. It dey make me want to the circle of my time. I dey dance, yeah, yeah. It dey make me dey dance, yeah, yeah. My sweetie baby, oh, my sweet potato. Your love, it dey kill me softly, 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 softly. Yeah, yeah. My sweetie baby, oh, my sweet potato. Your love, it dey kill me softly, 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 softly. Yeah, yeah. Olólùfẹ́, jọ̀wọ́ má bá mi jà o. Ìyàwó, ìwọ nìkan ni mo fẹ́. Mo ti fẹsẹ̀ rìn lọ káàkiri nítorí rẹ o, olólùfẹ́. Mo ti fẹsẹ̀ rìn ṣó nítorí rẹ. Nobody go come in between us. Anyone wey try, e go fall, fall, fall. Anyone wey try to separate us, I swear my girl, dem go fall yakata. I go take you to papa. I go take you to mama. Oya, follow me to my papa. Make we go see my mama. My sweetie baby, oh, my sweet potato. Your love, it dey kill me softly, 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 softly. Yeah, yeah, yeah. My sweetie honey, oh, my sweet potato. Your love, it dey kill me softly, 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 softly. Yeah, yeah. Yeah! Thank you, good people. Thank you, everyone. Waya, please, have your seats. Always stay with them. Bro, you can also have your seat, my good brother. Thank you. Thank you so much. I appreciate you. I appreciate you coming. Wa ya ru ẹse kakabọ, ne uwa ya mu ọghọ ye mwẹ egbe, ne uwa ya attend the invitation na. Wa ya ru ẹse kakabọ, I wa kakabọ ghọghọ yọ. Thank you so much, my love. Come, please come over. Please come over. Wa ya book here. Thank you. This is my love. You have anything to say? Ah, baby, you don't need to thank us. Ọ ma keke ne u rhie kpọnmwẹ ima nian. Emwi ne ima ru nuẹn, egbe ima ma ru ẹre. Understand? Oh, thank you so much. Okay. So. All right, all right. Oh, baby. Baby. Hey, baby. Okay, fine. I understand. What's the name of your friend? No, my sister. Your sister? Let me see me now. Oh, come on, baby. Come over. Come over. Okay. What's your name? Itohan. Itohan. It's nice meeting you. You're quite welcome. All right. No, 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 no. You don't have to fight over this. I understand. Thank you. Thank you so much. Thank you. I appreciate you coming. God bless you all. Thank you so much. God bless you so much. Thank you so much. Ya tọ, ena agbọn na ma egbe. Ẹguae mi ku idobo vbe egbe o. Ẹguae mi ku idobo. Okpia miẹn wẹ ẹse, okpia miẹn wẹ ẹse. Baba tọ kpẹre isẹ. Arighi. Ọ, dọmọ sa. Wa tọ. Dọmọ baba. Kie a ma khuiẹ ẹre. Ọmwa ne ọ yan owa rre emwa na. I ma wa mwa sa, a ma wa fian ma vbe afian mwẹ, ne ọ ba gbe NEPA ke, u do collect igho rhukpa. Dọmọ sa. Mẹ vbe khe NEPA wa ru ra epa. Wẹ ya gba lọkan na. Padà a vbe NEPA. Dọmọ sa. Dọmọ. A khin. Oh. La o, eni wọ ye Ọmọfọwan. Ọmọfọwan. Yeah. That's a very sweet name. Ọmọ ọ gele fọ ọmọ na. Erha ni gu iran wa ghe, iran ghe nene, iran ghe wẹ iran ghe nene. Iran ya gbe. You are very good. Yes, sir. Now, vbọ ho wẹ rre? Ah, epa la gu gualọ uwẹ ne okhuo. Hey! Akpọ Osanobua. Afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ, I mu ne otọ da yi. Akpọ Osanobua. Dọmọ sa. Ovbi mwẹ ne okhuo bun. Wa miẹn iran ye sọguọsọguọ, they are incompatible. Vbene uwa na ẹmwẹ ẹvbo, ne uwa gualọ ẹre vbọ, ne uwa rhunmwuda ẹre. Oh. Told me. Ah, ituan ọnii. Ituan. Ituan. La ọre uwa. Wọ khian. Ọse mwẹ kankankan, ọ ye nọ. Ọnii nọ wẹ orhu imẹ ẹ wẹ khin na. That's my in-law. Dọmọ sa. Ọna ba ne uwẹ wa ta ẹko fu imẹ nẹ. Wẹ sẹ ba. Unu wẹ ya ta wẹ that is my in-law. Mi ẹko fu imẹ nẹ. Now, sit down. Run with tota. Ẹ gba ke mini mina na. Ọkpẹ. Ẹ na tara. Ẹ i ke mini mina na ni a vbe rhuan. Now, I don get better in-law. Epa ọta gbe. A i wa vbe miẹn wẹ in-law ni wa vbe mwẹ na. In-law ni gbe ọkhọ nọ. Kakabọ. Ọta. Ọ dress ise, ọ ka vẹ tu, ọ vẹ petite, ọ wa vbe slim, kọ yẹn wa nọ slim ni. That is my in-law. Oh! Amore! Baby! Baba! Ọna nene ọse okpia ni khama wẹ ghi imẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Iyẹn na khin. Ẹ, iyẹn na khin. Ọ, ivbi oguazẹ. You choose well. You just sabi choose well. Iyẹn na khin. Ọna mẹ na tẹrẹ wẹ ovbi mẹ ne ọ diọn na, ẹ fail. Wẹ sẹ baba. Ẹ vbe dull. That's to tell you wẹ mẹ ọ mu ẹko ni yu ẹ ne ọ ya biẹ wẹ. Ẹ, wẹ wa nọ baba. Mẹ vbe rẹn wẹ ovbi mẹ vbe uwa la, ẹ wẹ last. Awa, mẹ ne uwa. Baba, ma bẹghe vbe rọ mo se. Ẹ vbe dull. Awa, I dull. Baby, ma. Orhuan mwẹ nọ gha. Sokpan ọ na wẹ nẹ wẹ ovbi mẹ ba. Ẹ o. Ẹhẹn. It's war. Eh? I talk, I na wẹ ayọn ni daba ẹsẹ ne ọ wa gbe mwẹ dọzua. Ituan. Ina ituan sue ni ẹ vbe ba. Ọmọ bọ sunu, what's happening? Ẹhẹn. Ọkọ ma rre nẹ. E don set. Bọ sunu. Hey. Bọ sunu. Ituan bọ na. Ẹhẹn. E drama ni ma ghe ni e ba khian set. Ekia wẹ ta, u do rhie ovbi iye eva kugbe. I dey look. Ẹ ṣe bọ sunu. Ọmọ, what is happening? Baby, please, please, just calm down, okay? Just calm down. Lare, lare, lare. Vbọ sunu ne boyfriend mwẹ na wu wẹ ye do gua. Ah, e ba film khian suẹn. Yes. The film wan start now. She is the one. Ọna nọ vbọ? Ye wa nọ. Ẹhẹn. Ma fa ma vbọ sunu. Eh. I don't believe this. You can't give me high hopes. Who said you want people to send me ahead? Sunu. What am I, what sunu? Oh, baby, let me explain. You see, this is a woman I love. Hey, Rika, hey. Ọna ọkọ ni wẹ mọ ẹ. And I love in Tokyo. Rhunmwuda ẹre na di ma yo ni ye ẹzẹ vbe okhuo na, ya yo. Eh. Lahọ. Yeah. Baba, we are here. Baba, mi no ma ka ma mi. Ẹhẹn. Udu wẹ te gualọ rre. Baba, wẹ imẹ ya rrie, mi no ma ta ma mi. Bẹrẹ do lọ fọrọ na. Baba, sunu, wa na miẹn. Wa na miẹn boyfriend vbe. Wa na miẹn. Wẹ ma ye wa khama wẹ ọ ka wẹ bọlẹ wẹ na ni su wa ye wẹ ko party ọghẹ a. Okay. Ẹ ba na miẹn mwẹ. Ọna ẹvbo iyẹn wẹ vbe wẹ. But mẹ ma ye. Kẹnu wa na miẹn egbe, ọ ma kẹ mẹ. Ẹ wẹ mọ, ọ ni wẹ da ṣe mẹ a dia. Kẹnu wa egbe ma, lare. Kẹnu wa egbe ma kẹ mẹ. E no concern me. Ẹ, baba, I tama wẹ. Ẹtuan, ẹ, ta yo ti mẹ wẹ ne ni a rrie wẹ ko party ọghẹ ọdafẹn nọ kẹ wẹ bo de. Iran vbe si ọre, so ma i sẹ evba. Ọ si ọre, ọ na ghe mwẹ ka, ọ na ghe mwẹ. But ẹ ti mẹ ye wẹ mọ, ẹ vberriọ ni o. Ẹ, ọ na wa ghe mwẹ ka bọ. So, ọ na gualọ mwẹ a die owa. Mẹ ye wẹ, ẹ ti mẹ ye wẹ mọ, ẹ. But look you. Ẹ, ọ gha ghe mwẹ. Oh, baba, bẹghe ovbi iye nọ khuẹ. Baba, bẹghe ovbi iye nọ khuẹ. Okpia miẹn. Ọmọ na sunu. Uwa la. Okpia miẹn yẹn, okhuo gbe ẹre, sokpan ẹyẹn ma ghi rrie. Now, wẹ rhie ọdọ rre, ọ tuẹ ne kherhe do miẹn wẹ re, mẹ ma gu yọ, ẹ na ke sunu. Now, rhuanmwẹ, emwi ne uwẹ te mẹ ban, ẹko ẹre wa vuẹ mẹ. Bọfọma. I guẹ ne erhunmwu. U te disgrace mẹ, mẹ. Àwọn ẹsẹ. Ẹgba. I know. Ẹgba. Uwa la go and look for your original husband. Ọna ne u miẹn na tuẹ ne kherhe miẹn wẹ nẹ, emwi ẹkpo ẹgba ma wẹ. Ọmọfọma wa tọ. Ena gbọn ama egbe. Ẹ nọ rhie owa mwẹ, emwi ne u gualọ a die owa mwẹ, tua miẹn mwẹ.